La levrette, le chat et le dogue. Fable 1, livre 4. Je n'aime pas ces paladins femelles, des avoués de Vénus et de Mars, qui contre un homme échangeaient leurs dentelles, portaient rondaches, des brassards et cuissards. Et, se jetant au milieu des hasards, l'épée au poing, contre de vieux soudards, ne craignaient pas de mesurer leurs lames. Par des brutaux se laissaient terrasser, ou, d'une main faite pour caresser, sabrer des sots qui les croyaient des femmes. Le prix du temps est mieux connu des dames, et de nos jours on sait mieux l'employer. Que dis-je? Hélas, si Mars n'a plus d'amante, la plume en main, burlesque bradamante, ne voit-on pas les sapphos guerroyer? Ne voit-on pas plus d'une péronnelle, du dieu du goût soi-disant sentinelle, cuistre en cornette et zoïle en jupon, de despotère empoigner la firule, et de boileau se déclarer émule, les doigts salis de l'encre de Gacon? À ce métier qui les force à descendre, quel est l'honneur, le bien qu'il leur promet? Par ce récit, vous le pouvez apprendre, si votre temps, monsieur, vous le permet. Follette avait été jolie en sa jeunesse, du moins le croyait-elle. Et cela se conçoit. On croit, et c'est encore là comme une faiblesse, aux compliments que l'on reçoit, bien plus qu'à ceux qu'on fait. Pardonnons à Follette, qui n'est qu'une pauvre levrette, un travers qu'il nous faut excuser tous les jours, chez tant de personnes honnêtes, femmes d'esprit, parfois, à de pareils discours, aussi crédules que des bêtes. Sur une aile rapide incessamment portée, le temps entraîne tout en sa vitesse extrême. Et souvent l'âge heureux, qui tient lieu de beauté, fuit plus prompt que la beauté même. Ce vernis de fraîcheur, sous lequel, à 20 ans, la laideur même a quelque grâce, des charmes qu'on lui dut pendant quelques instants, emporte, en s'effaçant, jusqu'à la moindre trace. Follette, en le perdant, parut ce qu'elle était. Tel défaut qui passait avant pour un attrait ne fut plus qu'un défaut. Sa taille, en tout temps maigre, et qu'on disait légère, enfin prend son vrai nom. Son poil roux cesse d'être blond. Piquant auparavant, son humeur n'est plus qu'aigre. De caresses sevrées, ainsi que de bonbons, Follette, à ses jeunes rivales, voit, par des mains pour elle autrefois libérales, la préférence offrir et prodiguer ses dons. Son orgueil s'en indigne. Et c'est à moi, dit-elle, qu'on refuse même un regard. C'est moi qu'on traite, sans égard, comme mi-vieille demoiselle. Un tel scandale doit cesser. Bientôt tout rentrera dans l'ordre. Je ne me faisais pas prier pour caresser. Je me ferai prier bien moins encore pour mordre. Puis, on distinguait le maître, les valets, les grands et les petits, le garçon et la fille. La voilà qui se rue à travers la famille. À ceux-ci mordant les mollets, à ceux-là mordant la cheville. Je vous laisse à penser quel fut l'étonnement, sur la cause du mal, dans le premier moment. La compagnie est partagée. La levrette, dit l'un, est folle assurément. Non, dit l'autre, elle est enragée. Il s'en faut assurer, ajoute le dernier, et prévenir la récidive. Follette, cependant, en aboyant s'esquive. En 3 sauts, elle est au grenier. La vivait un ermite, un égoïste, un sage. La vivait un vieux chat, animal casanier, vieil ennemi des rats, vieil ami du fromage, vieux courtisan du cuisinier. Il demande, on lui dit le sujet du tapage. Maître Métis, oui, ce fracas me blesse moins que le silence. Ainsi donc, tout ce bruit que l'on entend là-bas, c'est ma célébrité, mon ami, qui commence. Pour être illustre, en ce bon temps, suffit-il qu'on crie et qu'on gronde? Voyez Mouflard. Mouflard, si dur aux pauvres gens, serait-il fameux à la ronde, s'il n'aboyait à tous les passants, s'il ne montrait toujours les dents, s'il n'épouvantait tout le monde? Tu veux l'imiter aujourd'hui?
Mais as-tu la gueule assez forte? Mais de plus, vu-tu qu'à la porte, on t'envoie à côté de lui? Qu'attrape-t-il là? Des injures? Pour lui répondre, on prend son ton. Et quand il mord par le bâton, il est payé de ses morsures. Tels sont tes plus sûrs produits. Si tu prends son ton, son air rague, en dogue si tu te conduis, on t'étriera comme un dogue.